eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe masa in. Chule tuni nikho a Pathen thupeh khohsah a, nam ngailutna jal a, chol jong le kachol e tilouva, boi jong le kaboi e tilouva, boina tampi palgal kai a, adang ho jouse sanga tulai tah a Pathen in lhagao galsat dinga ngansena eipeh u, thildang sanga khohsah a, hechen a, tunia jong mi hijatpi amun a hung kalsong khom a, pan hung la ho ahiuvin. Chule online a mun chom chom a pan la jong tampi aumin. Anung teng jong la ahin ve tampi aum kit jin ahi. Naboncha chunguva Pakai minin kipa thu kahin seiyin, Pakai u Jesu Christa minin kangailut nau chibai kahin pe uve. Christa jalin namel u jong ahoi soh keiyin, lungmon mel napouvin, kipa mel naput ho kamu a le kathanom mama jengin. Tunin jong kipa thanom tah in, jingkah, tu jingkah in mun chom chom a konin phone hung kibol ho chu ingai a le thanom um behseh lou. Lungdon um thei dan chu donbut ji hah thei lheh jengin. Abang natna khoh tahtah nei, lupna jal khun a kona dam ding ngaicha taona hin thum. Abang hi gal jeh a lungdong, hoilang kasuhvah e kati diu hitam, ti hi lungdong behseh a, hoilang kajot ding ham ti jong hi tampi um da lou ahi. Hiche lang jonin, hitin khatin tin mihing akisei thei poi, ken kasei thei poi. Pathen in vang iboina lou diuvin, abonchan eihil soh kei uvin. Tuchan a iboina ho hi, atamjo ivet na le, Pathen thupeh inahsah lou u, Pathen kouna o, ikhohsah lou jeh u le, idon lou jeh u hi kati nomin. Kipa umtah chu, chulai mun a vang hin, Pathen kitepna thon louvin, ipi thilsoh hanang lhung jongle, adeh in tuni nikhon jong mi hijatpi hi dimset touna chang lou jong um hen langa khu, step dung kisan a tou jong i um tauvin. Ahile hijat i kikhop khom uva, kipah thanom tah a Pathen i hou khom uva, Pathen i vahchoi thei u hi aman tam behseh jengin, tuchan vahchoi la hung kisa ho i ngai a jongle, tuni i kikhop ma lolhing sel e kati ahitai. Athip thei dan u, ka ginchat lou pipi hung dingdoh in, thusei la sa hi, i thip thei dan u hi, hicheng hi Pathen mapuina le umpina, Pathen i manchah u ahi ti akilangin Pathen i thangvah uvin. Pate ho jong chu them mong mong uvin. Dingdoh jouse, vahchoi la hin so jouse chunga Pakai minin kipa thu i sei uve. Chulai a hin, Pathen Lhagao Theng in eihoupi nauva, kamchanga eihoupi nauva hin, thugil tah khat, kipa um tah khat chu ipi ham tile, Pathen lunglheina, eihon Pathen i lunglheisah nau, i bol thei sun u umpen chu ama vahchoi la i sah pau hi ahi. Adang hin, mihing in chamkimna le Pathen lunglheina ding hi i boldoh diu hi tamlou beh ahi. Ka phapen e, ka chamkim pen e ti ho jong nidan khat adai lou ahi. Achu Pathen kipana pen eihon i bol thei sun u chu, lungthim kipah tah a Pathen vahchoi la i sah u khu, chu Pathen lunglheina pen khat ahi. Chulai hin 4th December 2025 nia ina seipeh na lah uva hin mun khat ka lungthim a hung kilangin, kan simdoh nomin, tunin Lhagao va kalsong dinga keiman nangho ka tep nahiuvin, Lhagao bouva keima nei kipasah thei diu ahi bouve, ati chu. Na tahsa lunggel ho, na tahsa lungdei ho, keia dingin ei kipasah thei imacha phatchomna aumpoi. Tumging saiya khutbeh tatho a keima nei vahchoi nau chu keima kipana ahi. Hallelujah. Tunia Pathen ivahchoina ho hi loupi kasah in. Kipat masang jong la isakhom jiuvin, ivetna le thanop um dan khu. Pate konkhat kicontrol jou lou a, amun amun a, khut vai them jong tampi um diu katahsan in na, ivetna le. Abang bang hi conduct lang hon ka control uve ti kisan aumin. Kei vang chun kavet nom ahin. Amun amun a, kipai mai thei dan dan a thanom tah a. Imacha hepha talouva Pathen ivahchoi pat khu imacha kigel lou ta chu. Ilungthim thin pat ta ti thei ahi na. Lungthim siang kigel man lou, Pathen ivahchoi uva kipah tah a khut beng thei khut ibeh uva. Tumging ngai, inei nei ho isuhging uva Pathen ivahchoina pau hi, Pathen in kakipana pen ahi tin. Chulai Pathen vahchoi khom a, thanom tah a pan hung la ho, ivangphat nau pipen khat ahi e. Pathen ithangvah uvin, tuni hin kagel a le, achang le, inampi uva dinga Pathen in ahetsah nom ho hi, seithei chan hi, kisei chai kei ahitai kiti jongle kisei khel lou dingin katahsan in. Niseh a nikho jako le ti hi taona in man uva, 970, nikho 970 tuni puma hi, niseh a taona iman uva hiche hi, taona lamkai, Pathen lacha hon, seithei chan asei a inam uva dinga hi, kikhom a tao ihiuvin. Doctor Pu hin, adang dang hon jong seithei chan. Hiche lah hi Pathen in eithupeh ho hi, seilou behseh um talou hin. Tuni chan a kahepoi ti uva le chun apom ipi ham, idon nom lou mong mong u ti ding ahi mai in. Pathen thu vang chu iti kisei jongle, idam sunga Pathen phatna ho vang kisei jou lou ding ahi. Tunin kagel a le, hichan in kimanchah nau hi, alhingset tan hijongle, taokhom ding ahi jeh uvin, phat bih khat hi, seithei chan isei kit uva, ajou tengle Pathen henga inam uva dinga taokhomna inei kit diu hin tin, kagel a le, imaban uva hi ipi hung lhung ding ham ti koima chan kihethei lou, kisei thei lou ahin. Hiche lai hin Pathen in eingailut jiuvin, lhagao a eihung houpi jiuvin, kicheh tahtah in ihet diuva poimo ho eihung hetsah jiuvin. Tuchan hi alhung tou peh in, kicheh tah a lhangphong sana lhung, tulai tah thilsoh lhung ho jong ina seipeh u ahitai. Hiche ho jong hi tunia isei uva le tampin, nahon sei hih jongleu chun kihesa ahi ti kit u. Ipi kisei jongle ipi a pang ding hitam lungdon um hen na. Adih ngel ngel imu ijah ho jong hi, nahon sei hih jongleu chun akihe nai ti ahi kit in. Nahetna le ipi nabol ham ti ding hi lungjahna um in. Kahe e tia hitia lhangphong sana sei ngam, phongdoh ngam umlou pi chu. Asei ngam chu Pathen bou ahi. Ajeh chu ijakai hesoh le musoh Pathen ahi a chu aman kipel lou ding thil ho chu eiseipeh u ahi. Mihing in kahe lheh e kiti jongle kisei ngam lou pi chu. Keini jong eikiseipeh jou a hi phonson ding meimei jong kiphong ngam lou ahi bou ve. Nachen khompiu. Atampin te, Meitei te toh nahung kigal diu ti jong hi kicheh tah a eikiseipeh chu. Hiche jong hi kahe nauve ti hi dimset ahi. Ahivanga phongdoh ngam umlou pi. Itia kipan ding, itia kigal diu seithei umlou pi a. Kahe e ti pa bou hi min ijah nung tengle seithei pi nu hi a. Ijah jing a jong kiphong ngam lou ahi bouvin ahi. Hinla, Pathen a kon vang chu aleng umlou. Kicheh chet ma hi jingin. Sei lhon in, phong lhon in. Kinouvin, nagel u sa hung gang ding ahi. Nagel sang uva hung len ding ahi. Kiti ho khat cha athon poi. Kholang boi ding, hilang boi ding, hung hiti ding, kati ding, tia kiseipeh u atahsan lou ho jouse tuchan alhung soh kei tai. Ahivang tuchan hi lungtah nalai uvin ahile. Lungkham mama jengin. Ivetna le vang chun, avangpha tampi kisepdoh tauvin chulai mun a hin. Pathen thupeh ho hethem a, Pathen kouna o ja a, lhagaova kipana le lungmonna nei idimset tauvin ahile, hiche vang hi kipa um mama jengin, iti aphachom poi kiti ding ham kati ahi. Pathen akitepna athon lou dan. Kholai insunga mi nga ham khatcha ana kitaova. Pu PS hin, Pu German hin, Doctor Hegin hin, oi Pu Lengkho, oi Pu Jangneo hin. Laiya um keiho cheng phat khat ana kitao e. Ana kitao, ana kitao, olmo hih uvin ati chu. Lungdong hih uvin e. Nikho khat le, hiche lai dimsetna nahung taokhom u, nataokhompi diu mi hung dim ding, hung let ding ahi ti. Apat tah vang chu, atahsan ding dan chu hahsa chu. Kakivetto uva, hoiya chi thei ding ham ti hi, kasei lou vang uva chu, lungthim a chu mi kou lala khatcha kiti koudoh louna. Aja banban hung chal le, hiche lai hin themkhat kahung kibe uvin. Nute ho, ahethem jat nam khat ahung kibe. Agih dan loi jong ahung um in le, ahapan mama jeng uvin nute ho. Abanban in ahung chal in ahile, akum a sim ahung che tan, kum khat, kum ni, kum thum, koi mit malala tuhin, Pathen thutep athon ngailou, tunin mit tah in mu thei naumin avelin, hiche lai mun hi Pathen asei bang bangin idimset tauvin ahile, nangho jal in Pa Pathen kathangvah e. Hia chu tujingkah chu phone hung kibol ho chu ijat nam khat kakihounau chu ahahsa lheh jengin, adonbut pa ding jong ahah in. Ahin dong ho chun lungdong tah a mi kinepna bei tengle kihou hi ahahsa ji chu. Najah lou ham? Ima jah soh kei uva ahitan, Pathen iboina lou diuva ima seipeh soh kei uva ahitan na. Tua hiche chu ikidohdoh uva ipi kanna ding ham kati. Iseipeh u chu la. Hia chu tunia hi mihem gam a hiti ding khati ding hi mihem in kihelou ahi. Lampi vang khat hi um teitei ding ahi. Ilampi diu hi ipi ham ti hi tunin ana ngaito khom utin, chomcha ana kihoulim khom utin. Lampi um sunsun inei u hi ipi ham ti hi ihet phat u ahitai. Khahdoh phat ahitai ti hi nam mite anga kaphondoh nom hin tin. Chutoh lhon chun tuni hin amasapen in Pathen kamchang soh a konin Pathen in eiho nam mite eivilnauva kamchang a konin thudoh question kanei nom kit in. Hiche hi eima cheh ana kidong utin, inna mun cheh uva nam mite jousen. December 5, 2026 a ahitan. Hiche masangin jong kana simdoh tan. Oh, sorry. 5, March 5 joh ahi, 2026. Thudoh chu hiche. Ajeh chu hiche chunga thanei chu keima napau hingjing, hatchungnung na Pathen u keima kahi bouve. Veuvin, nangho nam mite keiman kahoupi nahiuve. Ching kisa a, ahetna a kisong ho, hoiya um gam hitauvam? Nahetna ho chun hoichan akhokhel ham? Hoichan iphah u tam tunin kidong ute. Van le leiset khokhel a hetna chihna neipa, hingjing hatchungnung na Pathen u, nabel phat u hitalou ham? Nachihnau, nathepnau, nahetnauva nadin nalai diu ham? Nangho hetna le chihna nakisonnau chu keima panna louva, mi noise le chutphah napanna diu ahibouve. Tun jong nangho a machalna ipi um em? Um am o, eiho a kona imacha seithei nei naipouve. Umponte, ati e Pathen in. Ajeh chu tua nangho dokhang chunga tou kachate nangho bou kahetpeh nahiuvin. Hallelujah. Ajeh chu, chulai eiho phat vang hilou, Pathen thupeh ahijeh a, Pathen panlahna mun ahi a chu kahetpeh nahiuve ti ahi. Hallelujah. Keima panna lou ho, nangma ho hetna chihna nakisonna ho vang chu khatcha kahetpi poi ti chu. Ipi naboldoh uva ichan naphah tauvam ti hi thudoh ahi tunia hi. Keima jaona louva tahsa a chihna a kisong ho, nangho kahetpi lou nahi jeh uvin chal ponte, chal lou ding, Pathen panna lou. Eiho mihing hina tahsa kisonna ho, imacha chal ding aumpoi ti hi. Tunia thudoh ikinei cheh uva. Pathen in inam uva dinga hi, ipi tohgon anei a, ipi mong mong ham ti pa hi, athah igeldoh phat u ahitai ti hi, avel vel a ikitep nau ahi. Chuti chun, Pathen Bible theng mun khat kahin simdoh nom in. Tunia mi tampi iboinau hi, kinelbou tamna. Adih e, adih poi. Atahsan, atahsan lou, chuti khati kinelbou tamna inei tauvin. Seiding abei hel jingin, ichea iboi kah uva, imatha Pathen in nagal u katuh tangpi e, atia, gal thip jen jen a, Pathen in eikoipeh uva, normal life. Hinkho ngaina banga iman theiu ta sela, gal la kichai nailou a, niseh a bazar la kihong, gal nasatah kipat til a, school jong khatcha kikai talou, bazar jong, imacha cha um thei talou ahin. Tua hi ngaina banga hinkho iman gam u ahitan. Houin kot jouse ngaina banga kihong tan. School kot jouse ngaina banga kihong tan. Bazar jouse angaina bangin niseh in sumkol veina ho ijakai lou lho thingpo Pathen ngaina bangin eikoi tauvin gal eituh tangpi uvin. Nagal u katuh tangpi e. Gal nei lai chu gal neilou bang bang eikoipeh uvin. Gal kichai tama Pathen eikoipeh u. A picture eimusah uva hiche chu eijotsah u chu. Ajat jat a Pathen thei eipui u ahin. Hiche jong chu totnopna inei u ahi. Gal kichai tai nati uve tia hi avel vel a. Pu PS demnopna changa inei kit u ahi. Akhotia le gal thip jen jen a um pau hi ideilou vetsahna toh kilou ahi Pathen a dinga chu. Chukom kal la ivetna le, eihon jong hil thei chan, ihil u ahitai. Tunin sei ding jong um behseh talou hin. Hia chu chulai Bible chang hi kahin simdoh nom ahin. Ipi ham tile kinelbou tam sanga chu thil hi adih, adihlou chu ipi a kihe dem tile Bible in aga a kihe ding ahi ti chu. Aga vet ding ahi ti chu. Tunia hilai mun atah atah lou kinel, kihanel ngai ahin, aga chu vet ding ahi. Ti pa hi kaseidoh nom hin tin. Matthew bung 7 chang 15 a kona hin simin kate 20 chan hi. Athupi hi thingphung aga na kihe. Matthew bung 7 chang 15 a konin 20 chan ana sim ute. Kelngoi von kivon a asunglam la ngeihang tah hi themgao lhem naheng uva hung ji ho chu kichih thei un. Amaho chu aga uva nahet jing dingu ahi. Mihem in lingphunga lingpi ga alo a, ahilouleh meithai sel tholinga theichang alo ngai em? Hichebang chun thingphung pha jouse aga aphan, thingphung phalou chu aga aphapon ahi. Thingphung pha a aphalou aga theilou, thingphung phalouva jong apha ga theilou ahi. Thingphung aga phalou chengse chu kiphulhua meiya kiseplut ji ahi. Hijeh chun nanghon amaho chu agauva nahet dingu ahi. Pathen in athu isimdoh iboncha din phatthei boh piu hen lang. Tunin chulai muna taona a hung khom ho jong, Pathen kouna aw kaja in, kahethem in, katahsan e ti ho lah a jong, eiho jong tuni hin kikhol phau hitin. Ichan gei imu chena, ichan gei dinmun a idin u ham, kive phau te eiho jong. Itobang ga isepdoh u hinam? Ahilouleh hichelai muna ga chu nang jong nahet chen hinam, namu chen hinam? Ve phau te. Kholchil louva, vechen louva, angaina ran khat na, mi hilai khun, alom lom in gatao khom e ti ahu khat thanopna meimei a nahung kha jongle, hiche jong chu alhem hi kha thei ahi. Ichuhchuhna hi atah ihi ngai in. Adeh deh a gal a panga hin dem hon jong, aga hi veu te kati nom e. Ikinel uva ikidem dem sang uvin. Tunin chulai in Pathen jal in, eiho, mi hinan vang, imacha chamkimna inei pouve. Bolthei jong imacha inei pouve. Hinla Pathen jal in, Pathen min in, itoh ho, itham ho, ikimanchah ho, aga hi muthei tampi um tan ahile, tunin Pa Pathen thangvahna ipeh uve. Pathen jal ahi aboncha, hallelujah. Lhagao mang khohsah ding kiti hi Pathen thu ahi. Lhagao ngailu kiti hi Pathen ahi. Lhagao damun a puilut ding kiti hi Satan tohgon ahi. Lhagao suhmang ding kiti hi Satan plan ahin. Satan tohgon thupi pen ahin. Lhagao mang huhdoh ding kiti hi Pathen in akhohsah pen. Vannoi leiset pumpi sanga lhagao mangthai ding khat khohsah chu i Pathen u ahi. Hallelujah. Tunin chulai muna athupi pen a ikhohsah u chu ipi ham tile lhagao mangthai ding ahin. Pathen thu toh akikalna imacha umlou, Pathen thu dihtah ichepi u hijeh in Pa Pathen ithangvah uvin. Pathen jong idinpi uvin. Pathen jong imangcha uvin ahile Pathen jal in lhagao mangthai tampi huhdoh in aum tan. Loupina Pathen chang jing hen lang. Mi khat khamthei thangkol a tangdan a, addict a, a insung mi jeng jong lungdong ta, lungkham ta, asopi ding jeng jong kiholmo ta, aveng mi ho jeng jong theida ta, bul kituh a, hem le thal ipi hi hephalouva, atutu sat thei jeng. Hichan geiya Satan in khamthei a ahen tanga tampi chulai muna Jesu minin lhagao buh ho mat le suhgim in nomang in aumin. Lhagao a kihetchetna neilou, Pathen thu a counseling kinei in kihetchetna nei un. Penthahna anei tah jiuvin, hiti ho jouse galjona nei a, tunia khamthei a kona ongthol a galjo tampi seithei nei tauvin Pathen kathangvah e. Amin jong ijat ham kahin seithei ding hijongle, aum tai, inei tauve tia le, ahi jeng in na. Hiche ho chu eiho kiphatseina ding hilouvin, aga pa chu kahin sei ahi. Muntina kipui a, dam ding ngaicha a koima nalon ji hetalou. Hospital a jong kakipui. Kho he deh lou, lipdoh deh lou. Thempu kiti ho koma jong kakipui a, alon ji um talou. Phante titi na tahsanna mun a mun tampi a hung kipui a. Anop ada kibang a, achaina a, tahsan lou pumpum a dam ding le hin ding ngaichatna meimei ahi lai, hin jon jong tampi um da lou ahi. Jan hi khatvei ni ngel ngel in jong ni le thum aum in. Khat te didi chu kahang in. Akidan dan kidang kasah dan hung kinungthah lou e. Dam in akile uvin. Tuchan hung kinungthah nai pouvin. Jani counseling a chu kikou ahin. Ahung deh pouvin. Kahet dan in. Jani counseling a vang kei kagalut thei tapon, chong cha jou le kahin jot pa ding ahi. Chi dinga chu bilkul in ado geh diu jong katahsan. Thuguh khat nam le, hibang si su le le ho kalung lung. Kidang kasa chu. Mel a mel hoi theina. Satan in kichep nopna nei hi dim ta si gamsunga. Khangthah chacha. Numei. Pasal mel hoi tah. Satan in kichep nopna nei hi tam mama khatvei nia hung teng chu kalungdong mong mong ahi. Ahin pui ho jong chu akiha tum thei dan dan u chu. Numei ho dih dih chu amit u bou doh chu. Anoi lang jong atum u, alu lang jong, dil kop a, akikhi kivei thup chan uva, amit bou seo doh. Amit jong chu mit beh beh nalai kit. Akihatom tam e. YouTube mai vel le khuila chi ho kivonna ho bang. Eiho chun khui banga ana kidep gu hile kilou leu a chu na. Akihatom dan u. Amel u chang kihe thei lou leu ve hi. Ahi chu abang khat hi angaicha mong mong a, hethem a tahsan a hung jong um kihe. Abang hi tahsan lou. Abang hi adem a ana pang. Abang hi alunghang a ana pang na. Ahivanga, anop ada kibang a lai akichi lou a le kathi diu ahitai. Akidam popo la pha jing e, ta chomcha kalhei lut vang ve, adamna pa kakilah vang ve dinga hung jong um chu, jum mo tenga. Ijat ham khat um ahi te chi hi. Kidang kasa chu eimi te bang a, langkhat a sei ding ahi na, imai vun u asa dan. Ijum mo dan u kiti la la nal mo jep ni na, imai vun u asa dan. Kei khat ni tia chu kahotna mun khat, kasei se katahsan louna mun hi a le na, thi ding hijongle chi ponge kati chu. Ichi lou vang la na, chuchan gei a ipan a idem a, ikidah a le, ipi ga kibol dem kati chu. Ahivang hiche chu ipi vetsah ham tile, Pathen koimacha na kidintepi thei lou ding ahi ti vetsahna ahi chu, hallelujah. Pathen masanga koimacha ding jou lou ding ahi ti vetsahna ahi, hallelujah. Kan taopi hon tan ahile. O, hoisel a lipsat a hung kitung nupi chu. Khohelou a hung kile lhuh le. Asunga lhagao bu in ana vop ma. Anop nop a kichepna ana nei chu. Ahi chu ipi chu ana thoh thoh uva. Achaina kei a chu hung kipui hi ding ahi. Pathen jal in asunga lhagao bu chu ipi lhagao bu ham, ipi na vop ham, ipi na suhbei ti asuhbei neng ka hoitah in akidong chen in, akiman doh in, akiman theng sel in. Lhagao mei in akihal in, apum thoh jou lou, pum vet ngam lou ahi. Hallelujah. Amit jong hah ngam lou ahi. Katoh kha hon la kipeh jing, kipeh jing. Hichea chu kadoh chu. Imacha kahet ji lou piu chu. Athilha ho, alhagao bu vom ho, akimat teng le amaho kadoh uva le, amihing ho, lunggel natoh ho, amaho natoh ho, abon a in seipeh phat u le kihe ji chu. Khat nu jong chu ahung lip doh a chu athusim kasei a le, kitoh chat. Ati jat lut lut na ta ho. Mit tol le wine vat na jat cha kihe chu. Ipi ti nahet u ham ata. Kahe he iti kahet u ham. Ana hon la nei seipeh lou. Ahivanga na chanchin abon cha kahe A to Z kahet u ahitai, kisel thei pon nate. Ati jat dan dan chu. Kisel na di um lou chu la Pathen masanga. Kikhol heng pat pat jeng. Kadong ve na hile. Aseiyin. Hiti tia kabol khuti khati ahile, chulai mun ho hi, no, ipi nei um tile, mi ni kakitho e ti chu, numei khat le pasal khat. Ipi dinga nabol ham, ka upa nadeichat jeh a na, ka upa dinga kabol hon ahi ti chu, anaonu nakithopi chu upa chu. Kausteni ucha, anaonu toh kitho a ama chu abol hon a ngoi deh deh a gimsetna lha jeng u chu. Chuchu hoiya dam ta ding. Hospital a lou um lou chu. Kau bol kiti chu. Hung tahsan lou le doctor pu dong uvin. Akoi vam na. Um lou ati chu. Tahsan na ho vang chu hinge, Pathen in miching mithem eikoipiu doctor ho jut ding ahi. Lhagao kilou natohna vang chu Jesu mina bou dam ding ahi. Akao hina chu kao ho chu kan kihoupi hon tan, thudoh kanei uvin. Hiche lai mun hi nana dem ji uvem kati le hi kidem deh ta. O, khutia le nangho chacha hi lamkai napan dan u hi nati chu kihe chu. Ahile, chulai mun a hi lhagao bu ho kisuhgim ji ho nana het ji uvem tile kihe e. Nahung kham kati, kahung kha pouve tia. Naginchat dan u tabang nam. Nana gal het u tah amun a nahung kipohlut uva tua lhagao meisa ho hi. Nana gal het u tah hoiche. Naginchat tabang nam kati, kaginchat sangin ahah e. Hallelujah. Athu lal dan u chu. Kagel u sangin ahah e ti chu. Lai hi kaloi ho, Keiho tobang lhagao bu ho nan mat jiuva nan suhboi jeh, keiho dinga ama umdan ti chu. Kaning u kihal jing e lai kathei da ve ti chu. Ipi nam tile amaho kimatna le kisuhgimna mun khat ahi a chu. Lai mun chu amaho aning u kital ahi. Hahsa dan u. Tichun kahin kitholdoh sah uvin, langa hung kitholdoh in chulai a natouna lai lah tauva chu adung a vai a kipeh lele a lai a kona chu. Jesu mina lhagao bu sunga kona nodoh a um a. Nodoh a hung um a chu aman kho ahin het ta. Ahile lupna chunga imu dan a nei kigel ding ahi a, kihei o kati le, ahita vet lele le, o, lai tol lhangpi a chu. Ana kijam ngoi deh. Akinin tin hung kithoudoh a. I kati ham o. Nei mun ham kati le henge ta. Ita lai ta chu nei mun ham. Alungdong. Aja jong cha, ahivang alungdong hi chu. Imacha helou na. Akoma ding ho kavet le kitom cha khe khe jing u, houpi ding pen jong kihe thei lou na. Kidal lele jing u chu. Hoilanga hei lele ham kiti kihoupi got le. Adung a vai a lheu kihoupi mo kei lhau. Aumdan chu camera chan kichat dan chu. Camera na doi kha lang lang chu lhei lele jing a, ken houpi dinga kahol le. Kihou mo hela kaum u. Anumei ho chu kavet na le, amit bouseh u kimun tin, mit tol leu lou peh, mit phelap lap in tin. Iti dan a hi banga kitum nei vang kati u le. Akilep lep vang ma chu kasei chu hi chu. Ai, tunia nachoh diu hile, aman kila ding hile napeh jou lou diu ahi. Katha ding ahi ti chu, atha kon chan ahin puilut u chu me. Chu Jesu mina huhdoh aum tan, kasol tan, polang mama chu kasol tan. Kasol insunga katou uva le, khatte chu ahung le lut peh kit uvin, ipi thu khoh tah hung sei ham, kahoupi nom e ti, ipi ham sei in ti le, chabang kilal chu. Keiho video chu nei suhmang peh uvo ati chu. Keiho video chu nei suhmang peh uvin e, nei lha peh uvin e. Ahi ti chu bou chu. Ipi ti ham, jachat na um e. Chulai hung chu jachat u chu. Mi nei mun te ti chu na. Jachat piu chu. Ahivanga adamna pa vang chu adei adei kit u chu. Chubanga jachat chu ipi khoh khoh ana hung u ham kati chu. Koiman la nakou pouvin. Ipi nahung kihol uva, chubanga hung jachat nahi vang kati. Kalunghang, kale housi. Tukal nahet diu chu chulai hi phante, atamjo a hi video kikah ma hen. Atamjo a live kibolna lai. Ipi jeh ham tile hiche jong hi athusim isei chai tauvin na. Bol thu, sem thu hilou dan hi chang chu het ngai sela. Aphotchetna hi chu chang chu. Adih chat kikapdoh a sei ding kinelna ding umlou ahi na. Ahi chi chu kisei boi gu tete. Masanga nakikap louna chu evangelist nu ana nom lou ahi. Kei jong kalung ana dong tho, kap ding le kap lou ding hi kana sei kah in. Kap ding hi kana dei chang um jin, kasei lama pum nop lou. Min akipost e, akisumin thang nom e iti uvin te ta, ana pum nop lou ahi. Aman jong asei tai. I actor ho, Pu Paulian kom ahin, tun jan hi la in idalha tauvin, Pu Pauneo holoi, Kimi holoi ahung uvin. Amaho hin nasatah a advice hung bol uvin le, kahung kihou uvin ahile, atamjon kahin phatsah uva, taona thuthu hung kihong ahi. Nahon, tunia nahung uva, nahung dam u hi, mi video adam ho, akiman ho namu uva, nahung uve, tana kati le henge ti chu. Ahile, ahung adam jouse chun it tahen nang le, nahon tunia hi video chu nana mu talou diu chu. Na, kati henge ti. Akhutia le, chulai a nahung thei lou diu, nadam lou, nathi diu ahitai. Aphatchomna pa chu kati. Ipi jeh a ikap u ham, Satan kisumolpho. Pathen isuhdam nau le Pathen mina igaljona pau chu Pathen loupina dinga. Min Pathen loupi amuna ding jong ahi. Satan akiman hon chu ho, akisuhgim pat ho, akimu kit u ahi. Jang kei a sei dinga chu na. Kau ho dih dih khon akimu uva le. Akicha dan u chu. Hiti ni kibol thei ti hi. Akihe u chu. Chutah le ahelou khat jong ahin mu a, ahehna hung damna ding ti ho hi aphatchomna hi ihin sim a le atamjo jeh a chu hung kibol kha hen na. Hia chu isei ding a le hiche lai a aga ho chu kahin sei hi chu. Aga a kona chu atahlem hetkhen thei ahitai tina na. Hiti ho jouse chu eiho thahatna hilou Pathen a kona lhagao mang ihuh uva, athi ding tahsa lhagao ihuhdoh pau chu atah ahi photchetna hi, aga pha mu thei ho tampi Pathen jal a lai a itoh ga ho chu tuni lhum ken sei jongle isei chai lou diu ahitai. Hia chu nahon aga a nahet diu ahi. Itobang thingphung ham aga a kona nahet ding ahi, atia le, ga pha aga le aphung chu adih, ahoi, apha, atah tina ahi. Hallelujah. Chu beilam tah a imat tuh theina diuva hiche lai Bible chang chu kahin sim nom hin tin, jan hi Saturday counseling hi hetman lou kiti le Pathen thilgon ahin. Jan hin counseling a kei kajao thei tapon, counseling hi achelha thei tapon. Ipi jeh ham tile, jan hi taokhomna hung atamjo chun ina het diu ahi. Kapun alheh jengin, mi khat pa chu hungin, keiho lang gamkai a, anasa cheh kahin pui e, hung ti chu hung lhun un va. Tuni vang as, oi pu, bol tani bol diu ahi. Keiho lang lhanga nasa cheh mi li kahin pui e. Agamkai vang hin sei dang kating na. Achu anasa cheh cheh ho jong kisukhom jia, Pathen thu a kisun houlim jia, Pathen thu isei a, ingaikhom a, hung kihou phat le achaina le Pathen thu hin jolal neilou chu. Anop aning a Pathen hephalouva, ajeh achamna lam hephalouva, koi ipi ham hephalouva, noptah a deichat a hinkho mang ho jong chu, mihing in lungdong bana hinkho mang ho jong chun min Pathen thu ahin ngai, ahin ngai, ahin ngai tengle Pathen thu in suhchim lal aneipoi. Hita jan hi jong chun mi jan ham khat hi kihoupi man nailou, akit a dinga hi hung kihouto uvin. Oi Pu Thanglal ho toh, Evangelist nu hon. Thina kona hetsahna thuphon um. Evangelist nu le Pu PS kan kilo thim dan ahi te. Seidoh ding vang ahipon. Ahivang a iphatchomna diu ho vang chu seithei chan sei ute. Kati ahi ken jong na. Masanga jong hiche lai mun tah ngel ngel a jong nei dopdoh diu ahi tia thupeh dungjuia hung kidomdoh a. Tulai tah thilsoh umchan ding hung lhung ding pa ina seipeh u chu. Tua na kigal September 3, 2025. Nikum September langa ina seipeh u ta chu. Chulai a chu tua hi, tua holoi toh hin ihung kikapto uva, ithi uva, ithisan u hung lon ding hi kigel phalou pi a. Amasa ho toh kichai nailou hi ana. Amasa ho toh kichai nailou, abana ho hung lhung. Ahung lhun ding a ina maseipeh u chu la. Ipi boina ding um ham kati na. Min lai nam lamkai he dinga lom ho sese hung akou uva, ahung dinga lom sese hung a. Amit tah hung vet uva, ana khang tah hung jao hita. Ahilai a mipi chu anin, chutah le YouTube ma kipe nalai hi. Hiche chu tu kah la hi thil tampi um ho hi keihon jong ahithei chan a hi thil hi tampi hi kithethang lou ta chu. Laiya phatecha pan hung la hon vang hi aboi umlou diu katahsan e. Phatah a follow bol ho hi naboi lou diu. Hung jongle aboi um chu. Asuh asah hethei lou. Kah la hi jan um khat na um kit u chu. Hichu hi kasei hi chu kalungkhamna khat. Hung jong hung tho. Ahung phat le bang si su in tin. Aninga kah step by step ma ichal pau Pathen ipuina pau hi manto thei lou i um kit u hin. Phatah a manto ho vang koima iboi lou diu. Boina ding umlou hi la Pathen eipui u hin. Chuhin, kidang tah in, inam lamkai ho hi Pathen in gal lang toh kisai jong hin tin amaho hi nasatah in amangcha jin ahile, amaho jal in Pathen ithangvah uvin. Tukah lah chu thil umdan ho, huinun dan ho ivetna le, koimacha alungdong lou kium lou ahin. Hia chu, oi Pu German jong hi, khatvei ni masa nilhah chun ahung khulai lengin. Taona inei lou uva le kalungthim anom thei hih e. Ina jong kataovin, latrine sung kataovin, kajinu koma kaseiyin. Kaum thim thei tapon, Pathen a kona hetsahna umlou a le, mihing chihna vang kisonna ding le hettheina imacha aumpoi, ti hi kakihet chen in. Imacha cha mihing a kisonna thei kineipoi ti kahen, Pathen henga katao tao jing. Pathen, kamaban diu hi, i kati diu ham ti hi, Pathen a kona hetsahna pa aumlou a le, ijong iti diu ham ti hi. Ama hi aning alai kihal a ana tao jing dan ahi. Adang dang ho jong hita chu Pu PS ho jong hi, ikihou uva le, chuchu ana hi ahi. Akah lah a nop nop a eu thei ho hi. Ipi ti ham lunggimna tahtah inei lou tina hi chu. Nam ahung boi a le responsibility chunga chu ding hi pohgih. Ama mong mong a nam ngainatna nei ho vang hin khohsahna dihtah nei kati chu. Hitichun ahungin taona nei ding ho hi kakihoulim in, kakihoulim uvin gal kipat til lai, amasang lai thusim ho pi chu aseiyin. Video ho chu ivetsah in. April langa, May thana gal kipan hin April lang thusoh ho chulai a, Pathen in na ana toh dan ho le, Hoimol leng ho a kona thil tampi ana soh. Abul kipatna lang ho pi chu, tulai tan kalungthim a kilang kaven, kalung jong ahel jin, laiya, abul laiya gal hung kipatna itao khom a kituto mitlhi long chu chun itao a Pathen in, hilang dal ding, hilang hiti ding, hilang hiti ding ta, niseh a phat cha cha iseipeh lai ho chu. Hichu chu kalungthim a kilang in kalung jong ahel e ti chu. Kaum thei pon, atin cha chu taona beh mang khom te ta kahung ahi tia. A video ho chu vetsah kavet chai chat hon a. Kakihou chai chat u le, kot phunga Pathen in ahin solpen chu hung lhung chat ahi. Hallelujah. Pathen in lunggil tah a, tahsanna nei tah a, thum a tao ho dinga Pathen hi akimansa ahi. Achate dinga, imacha it neilou Pathen ahi. Eiho na thum ji hetlou thu ahi na. Hichun jan hi nikho chun kou dinga lom cheng eikousah uvin, lam lamkai sese hin, Doctor Hegin jong ajaovin, apang dinga lom cheng pangin, jan hin nahong lai hin, ol cha chan nakikhom uvin, hilang toh kholang nakop uvin. Ima la hechom lou. Athusei pa jing jong chun thusei toh hilang akop e. Ama jong hunga akisei jing e. Alanga kipen pan ma ilungthim lang ana cheng e ti. Ahilai toh lai chu kibang ahi bou na. Chuche hi. Hia chu lamkai hon jong doh thei chan akidoh ahitai. Donbutna um soh kei hin. Amaho het dinga lom cheng jong hung kiseipeh ahitai. Aphat phat cha kiseipeh hin. Hiche jouse vang abona tunia kasei lou ding tai. Ahi chu nam kitoh lou te. Thil mantam tah esoh te ahiuvin na. Amantam ji helou te ahiuvin. Isei da le kichai. Hichu. Ahe dinga lom hon akihet la pha inge. Hia chu tunia hiche ana ngai ho jouse ka nam mite dinga kan phondoh nom chu hiti hi. Tunia eihon ihet diuva pha chu amasapen a hi ipi ham tile nakitoh pouve. Dih chu na. Nakikhel pouve. Dih kasa. Ikikhel lou pi uva. Ikitoh lou pi uva. Chulai hi evangelist nun jong kapohnat pen tah khat ahi tin amitlhi hung long liuvin. Alai dip vot jing ahi. Chulai ahin sei ahi. Tua namelmateu Pathen akhohsah dan u ati chu. Tua namelmateu hin, tutua pa hi o. Tua hung lhung thah pa. Idam nau le ban ban a hung kitol ding. Hiti lou chal nau le. Ahi e. Tua namelmateu Pathen akhohsah uve ti chu naho sangin. Tuh jong akituh jou ve ti chu. Alamkai ho, athingnoi hitahtah, CSO lang hitahtah, alamkai ho hi, nangho tabanga ju don um be pouve ti chu. Tale amipi ho jong akituh ve ti chu. Akilungkhat jo ve nangho sangin ti chu. Hiche chu iti diu. Tuni kigel phat u ngai ta chu nam pumpi. Hiche ding jeh a hi Pathen in ihung sem phat got uva, ihung kou loloi u, ihung seipeh loloi u chu ijui nom lou thu chu. Ilou chal tete u hi chu. Ihung kou nau ikiseipeh ho khu, mi sanga phat ding, hoi ding le, Pathen cha hina sulang ding le, leiset a jong, vangam a jong, chan inei theina dinga Pathen in ihung kou iseipeh u bou chu. Imanthai na diu khatcha kisei lou. Nahoupau na Pathen u kei khat kahin, nangho jong lungkhat pouvin ati chu. Tuchan a lungkhat po thei lou. Asah lang, alhang lang, athadou, akuki, meimei ho kiboi thei nalai, kilungkhat thei lou. Ai chong thil chom koi ahou, a mission level houbung langa ban kithutoh thei lou. Iti got mong mong ham lungdong. Hiche jouse lungkhat in uvin kitoh uvin ti hi chu tu chunga hi Pathen in. Mihing sei eiho kivaihom a, chalbut ahi talou jeh a Pathen lhagao ama tah in. Ingailut behseh uva, idamna teitei diuva, ihung vil u hi chu. Tuchan a itin tin jing u chu. Ating ho jong ama nadonbut ding ahi. Jole Pathen kamsung soh a kona kahin sim ding. Nangho sang kitoh jo ve ti chu la. Tua hi imaban u iti ding. Pathen Lhagao Theng kouna, ahilou le Pathen Lhagao vilna pa hi, natahsan tah a seiuva ti chu. Natahsan lou lai seiuva hi, ipi ham imaban diu chu hahsatna hi, imaban diu. Inam pumpi uva ding ahi chi, imaban u hi, adang hilou, hahsatna, gal, kel, kiti ho hi aban ban a hung khoh cheh cheh ding ahi. Achena chai a kahin sei lou ahi na. Hitia chu ina kimattuh diu ahi. Lung ihei theina diu le, ina kigottuh theina diuva. Gal jong hung khoh cheh cheh ding. Kel jong hung khoh cheh cheh ding. Hahsatna hung khoh cheh cheh ding ahi. Pathen in eingah sot tau hi o. Tuni chan geiya tot nopna inei u. Dem nopna inei pau hi. Ipi hung lhung am ti pa hi amaban hi Pathen khut a um bou chu. Eihon tuni inop nop seu tin eiho jong leu hen. Phat neipa Pathen ahin. Ijakai chunga thaneipa Pathen ahin. Itatuh chat uva Pathen in eipui diu ahi. Alungtah ho jong lungtah tah tah Pathen in akoi ahi. Chule, akhoh pen khat chu ipi ham tile, ikikhel thei lounau api pen khat chu, nam sunga hi, inam sung uva hi, khamthei. Khamthei deh deh a hi kikhelna inei lou dan u chu. Aju jong, ane jong, aleilhou jong, kikhelna umlou. Akhoh cheh kiti le kisei khel lou ding dan ahi. Hetthei changa nasa behseh a particular a na hetthei leuva, amin phah jong um hin kahin phondoh lou ding. Pathen in eihet soh kei u. Tuna hi ina jah uva le, hiche jouse a kona hi, ikisem phat uva, lung ikhel uva, Pathen lam ingat phat u ahitai, ahi mong mong tai ti hi, inam pumpi uvin hahsatna ithoh lal u, ahung lhun masanga ikisem phat diu hi, akhoh pen tah le, ikitepna nom pen u hi. Chule, ihet diu poimo pen khat chu ipi ham tile, bel ding dang nanei pouve. Bel ding neilou pi uva. Tua namelmate ho, nangho kidoupi ho hi, tahsa lama nangho matit, nangho kitepi thei khat cha umpoi, nangho kidoupi thei khat cha umpoi ti bou chu. Nangho hi na najo diu khat na khat cha umpoi ti e. Imacha cha iphah nau umlou dan ahi. Bel ding nanei poi, amahon vang, Tahsa lama chu sei dinga, eiho toh te dinga, bel dinga nei dimset dan u chu. Nei le nga, sum le pai, thal le hem, mihem hitah tah, ijakai eiho sanga anei anga dimset. Nahon vang bel ding nanei pouve ti chu. Bel ding khat bouseh inei u chu, koi ham, ihet uva. Hingjing hatchungnung i Pathen u bouseh bel ding inei uve. Eiho nam miten. Ama chakhat um hile, eiho chu zero hiu ta chu. Hinla tunin, bel ding inei lou lai tauva. Thanei chungnungpen, ijakai chunga thanei chungnungpen, hatchungnung Pathen bel ding inei khah pau hi, mi vangpha chungnung ihiuve. Chule tunia, taokhomna, lhagao galsat ho, ihet diu, ihetsau hijongle, athah beh a igeldoh diu, ihet diu, athupi pen a kadei chu ipi ham tile, imanchah lah uva ahatpen khat um a chu. Nageldoh uva. Hiche hi ikihet jing u ngai e. Lamkai ho jong ako chu, nathal nahem u namanchah uvin kisong hih uvin ati chu. Jan hi ngel ngel a jong, namanchah uvin kisong hih uvin ati chu. Kisonna kham nanei pouve. Mi a toh te kham ahipoi ti chu. Namanchah ho, kisong hih uvin. Sum jong hi iti tah, nangho nam mite, min sum ngailu, nangho nam mite, iti lom lom a sum na iti ngailu nom ham ti chu la. Sum na ngailu behseh uve ti chu. Sum na ngailut behseh jeh uva hi. Na kikhel thei lou u hin. Hiche sum ho le tahsa kisonna hem le thal ho chu Satan hon amanchah ahi bouve ti chu. Tunia tamjo khamthei a tang business ahilou le ipi ipi hitah tah tunia alou lho thingpoh gege a tunia ikikhel thei louna pa ipi jeh ham tile sum jeh ahi. Sum jong hi na ngailu lou, na ngailu na lom lom ve ti ka jachat da, sei ding umlou. Iti dan a sum hi ti ngailu nu tam. Hiche chu ikipalnau pipi na hi, alenpi na hin, amipi hen lang, alou lho hen lang, a business bol hen lang, ahouna tong hen lang, anam lamkai hen lang, a CSO langa hen lang, akoi koi hijongle, sum ahi ti chu na boinau. Politician ho gege, sum ahi bouve ti chu tua na boinau hi. Hia chu tunia, imanchah lah uva ahatpen. Vannoi leiset a manchah lah a ahatpen chu ipi ham tia le eiseipeh u chu mitlhi puma taona ahi. Hallelujah. Na tahsan nau mo? Lunggil tah mitlhi puma taona man hi manchah inei lah uva ahatpen ahi ti. Na nom hinam? Anom lou tampi um kit di chu. Inam sung uva kive le. Atahsan lou tampi um di chu. Athu a vang inop soh kei diu chu. Atah ahi chi. Atah tah, atah tah thanei chungnung ahi. Taona in thil ijakai akikhelsah thei e ti chu. Chua chu mitlhi puma hilai itaonau hin, ijat sei jongle hen, tuchan a imavannau le tuchan a gal neilou bang iumnau hi, itaonau ga ahi. Hallelujah. Pathen alung alhai a le, gal hi bang se soh jongle, nomtah a chamna lensah thei ahi. Kichai jeng, adang ipi ding ong. Pathen khut a um chu la. Anam deilhen Israel te jong apui dan ivetna le Bible thusim a imu diu hi. Alungtah teng ule, amaho sang sang gal hat ho atildoh uva. Asom aja asang, asom asim a, ahinkho bei a. Ama lunglam a ahung kihei teng le bou. Asuhdam jiji a. Tunia mitlhi puma itaonau hi imanchah lah uva ahatpen ahi ti isuhmil lou diu. Taona hi ahethem cheng beh hin tang louva, lha louva itao jing diu ahi ti tunia ikitep nomnau thupi pen ahi. Hijeh chun akhohsah dan u, eiho sang sang khohsah uvin, inam lamkai ho. Tunia nam lamkai abon in seithei hi ijongle Pathen in simthei a, ijat cheng tia akilhendoh. Amaho cheng ajao a le nam lamkai min tua chu ahop jou hi chu. OPS lamkaina a. Jam tah tunia i lamkai pu, President pu hin, atohkhompi Pu German ho hin, taona khohsah a, taona in thilbol thei ti, tahsanna jal a taona akibulphu uva, taona atudat pau hi i hamphatnau lenpen ahi. Amaho jong hatah a i taopeh diu ahi. Hitabang Pathen thu khohsah a, Pathen a kingam lamkai pha inei jiuvin amaho jal in avel in tunin Pa Pathen i thangvah uvin ahi. Abana adang hi ipi ham tile, adang chu hetlou ding ahitai. Kan sei talou ding adang. Hichan chu tunia eihon ihet diuva pha kasah cheng hin tin na. Poimo cheh ahitai na hi. Hia chu ikitoh diu Pathen adeiyin, ikilungkhat diu adeiyin, ama akhohsah ding adeiyin, mitlhi lungpuma itao jing diu hi Pathen thupeh ahin, inam u damna dinga, ahile igal u jona dinga, manchah ahatpen ahi ti pa sumil pou hitin, chu muntina um ho jong taona nasatah a ipan jing diu ahi ti chu kan tepna nom hintin, mi hampha mong mong ihiuve. Eiho nam mite hi. Pathen in ihinau tatoh in, hin ve ding hile, tunia lhen thei jong hipou hitin, min phah thei jong hipou tin, Pathen phatna jal bou ahi. Chulai a, athah a igeldoh theina diuvin, Pathen in eihoupina ho, mun khat le ni hin simdoh inge kati. 26 April 2026. 20na hi kan sim ging nom in. Hitabang kamchang lha ngam thei hi Pathen tilou adang umlou ding ahi ti hi photchen ahi. Chai ipi mu uvem tile ahi, nangho kipoh uvin. Hallelujah. Ajeh chu tuni nahoupiu hi vantil jouse sempa, lei le van sema thanei pen, hingjing hatchungnung na Pathen u keima kahi. Hallelujah. Koi hijongle lhagao a keima kamcheng tah a thucheng thutah kaseidoh, asumit a, asumit go a, asuchavei go, apalkeh a aum ahile, hiche leiset hitalouvin atonsot in, hiche leiset hung um kit dinga jong themchanna ama um taponte. Hiche hi athah in geldoh u hitin, kichat um penpen ahi. Hichun ipi vetsah em tile Matthew bung 12, chang 31, 32 langa koi vetna le, chapa taitom jong kingaidam ding. Lhagao Theng taitom vang chu aimati chana ngaidam chang lou ding ahi ti imu uvin. Tua, tulai tah a eiumpiu le, tuchan geiya gal hi bangpi a eipui galkai uva, tuchan a angailutna lhalim noiya mongtah a eikikhopsah uva, ngailutna eihoupi jing uva, eivil uva, eivengtu hi koi ham tile Lhagao Theng Pathen in lhagao phatna lhagao a eivil uva, eihoupiu ahi jeh in, koi tapou, hiche lhagao taitom kha a, kidem kha a, athu ho suchavei kha a um a le hiche lai hi aimati tonsot na ngaidam chang lou ding ahi ti hi. Chulai a hin, neokhat kan sim be nom e, mun ni mun thum tobang veuvin. Chulai hi ipi tam tile, lekha jol khat. 26 April 2026 a lekha jol khat. Pathen in avantil Michael ahin simsah pa chu ahin na, lai hin mun ni mun thum tobang kan sim ging nom in. Veuvin, O mihem, natilkhoupa chu koi hi ham? Nangman nahepon, natilkhoupa chu tunin nangman kamelma ahi, natin Diabol chu napanpi tan ahi. Hijeh chun nangma jong natilkhoupa le napa Diabol banga kichatna a, lunghemna a, huisatna a, nahin phah nikho le keiman kanuisatna totna a kahin nei ding nahi. Nailamcha ahi chi. Ima ban va nailamcha ahi. Kichatna nahin nei a, lunghemna nahin nei a, huisatna nahin nei phat le, keiman jong tunia neitotna tobang ma totna a kan nei ding nahi ati chu. Anina chu veuvin, O mihing, mihing chate ho, keiman kanam dei lhan tia, kanam khat kalhan teng le, katun teng le, keiman kanam mite jong tahsa a gal kaneisah in, keima tah in jong gal kanei e, tin Hatchungnung Pathen in asun e, ti chu la. Ajeh chu hiche gal chu kamite chunga lhung ding ahi. Ajeh chu gal neilou chun zalenna amupon, pachanna amupon, lolhinna amupon, galjona jong achang theipon ahi. Tunia itup idei ho zalenna, ahilouleh pachanna, lolhinna, galjona ineina diuva chu hiche gal ho hi Pathen in ahin lhunsah a. Galjona ineina diuva chu Pathen in eipui jing uva, eihoupi jing u ahin, hiche galjona chu koiya um ham ti chu iheuvin. Lhagaova jong gal nanei uvin, napau keima Alpha le Omega Hatchungnung na Pathen u, keiman gal kajo ding ahi. Ajeh chu kalhen kacha, tahsa bou nahiu le tahsa bou gal nanei diu ahin, lhagaova bou nahiu le lhagaova bou gal nanei diu ahin, tunin nanghon veuvin, tahsa le lhagaova kacha nahi jeh uvin, tahsa jong nanei uvin, lhagaova jong nanei uve. Tunia gal ani a inei u chu, ipi jeh in tahsa le lhagaova Pathen cha ihiu photchetna ahi. Ahin, hichea galjoupa Hatchungnung na Pathen, Hatchungnung napau keima, hiche ani a nachung uva kalhen le kangailut kachate nangho ngailutna in ani a gal kajo ding ahi. Veuvin nanghon nakihetchen pouve. Veuvin ngaijuvin. Tunia igaljona thei sunsun u lampi um sunsun chu ipi ham tile, inei u, ihou, ibel u hingjing Hatchungnung i Pathen u hi lampi inei sunsun u ahitai. Adang galjona ding lampi dang inei pouve, ti hi tunia nam miten athabeh a igeldoh uva, Pathen in ipi ham eiho dinga eigonpeh u ti hi ihet uva, nakikhel pouve atin, adeh deh a hiche lai muna hung ho jeng jong akikhel louna um ve ti chu. Ati jeng ahi, sopite ho, eiho jong. Athabeh in eima Pathen masanga ilhun tengle ifelna lou diuvin tunin kikhol phau te, Pathen masanga maiphavetna um hi e. Ahi chat chat, ahi chat chat hi jeng. Tunia nang le kei chu ikideisah le, concession um thei chu. Pathen masanga iphat le chu chu um thei lou. Lhagao Theng vilna kicheh tah lai ahi. Eikhol chil jiu chu. Maiphavetna umlou chu. Tua igel u hi banglou ve ahi. Igel u banglou ahi. Hia chu nakikhel pouve tin ivetna le, hetthei changa kikhelna inei pouve. Jani khat min lah dung ngel ngel a kholang kaga che uva le, khosung kalhei nauva chu, kani mu ana kipho chu. Aleitol, aleitol a, ana boipi, ana kipho in. Lampia kakitopi, gollhang chapang boi hoi ana chon louva, ipi naga bol ham tia kani mu kaga la. Sakhao dimset nan ko. Hichu lou lho thing po a, gamsung kisutheng uvin, nang nahon kisutheng uvin, ati pa jong hi ijui pouvin, ikikhel nai pouve, nakikhel pouve tia jani ngel ngel in jong. Lou le ai ju na dimset ve ti jani lah dung news ivet na jong le, a crore, a crore man toh, kiman, adimset nalai jin. Chula dunga lhei le le a ju tampi jong hetthei changa um nalai, open tah a. Ane a, akham a, rehab center a, asang aja a um a, lutup jou lou a, lamvai tampi adon ding umlou tabang a. Achavei mu thei a, kikhelna inei pouve. Hiche hi ipi ti ni, maban hoi asa that nalai e. Tunia Pathen in hibanga ngailut kamchanga eivilna ho, totnopna nei a, dem a kichat lou. Tua galpa hung lhung ding ati, hung lhung ta, ahi chang hi no, sei ngai he, kahe nai, tia totnopna, eng eng a. Dimset. Hitabanga totnopna, eng eng a nei teu hi, imaban pau hi, eiseipeh u ta chu. Hahsatna hung lhung ding. Ilungtah uva le, ilungtah tatou uva, eimite hi. Ha, kia hung kichat uva bel ding bei hi la, maimun dia. Maimun tabanga khoi hung um phat nu, hung khahdoh jiu chu. Hu, Pathen, iti pan u chu. Neokhat thu hung nop thim a le, ei, kinung ngat le hi chu, inop nop a kichon pei jing. Ha, lunga hung lunggim a, gal jong hi nasa tua hi. Amasapa ideo lou uva le, aban hi double hung hi ding tina hi chu. a pickup hi hung kibe ding. Hahsatna hung kibe ding, thoh hahsa hi. Kel jong hung lha ve ta. Nei ti lou chal van le. Aseisa hi, masanga evangelist na open tah a sei ta, ama na sei le, kicheh cheh ma sei jing hi. Na eh kisan u, na nung duchat na phat u, na hung lhun diu nikho hi, hung lhung ding ahi ti chu. Chuphat le hung kigeldoh tauvin nate ti chu. Hichu kihet leu hen apha jing e na. Hijeh chun tunia, achaina kit a isei nom u chu, Pathen kouna aw hi ijah uva, Pathen in adei pa hi ipi ham ti hi, Pathen deilam a inampiu, akikhel ding pa hi, Pathen phattheina ichan uva, igaljona diu um sunsun chu ahi ti hi achaina kahin sei nom hin tin, achaina dingin Pathen thu Bible chang mun khat hin simdoh inge kati. Chuteng le, taokhomna nei u hitin. Second Chronicle, bung 7, chang 14. Ijah jing sao hen tin, tunin athaben eiho nam mite a dingin ana kilah u hitin, chulai hin simdoh inge kati. La lamkai hon Pathen vahchoina ding la khat ina suhtohpeh uvin tin. Hin sim nge, Second Chronicle bung 7 chang 14. Keima mina kikousa kamite chu ahung kineosah thei jouva, taona anei jouva, hitia hi keima angsung ahin hol thei jouva, athilse bolnauva kona akiheimang uva ahile, keiman jong vana kona kahin ngai a, achonsetnau kangaidam ding, chule agamsung u kadamsah a, kaphatsah ding ahi, ati. Pathen in athu phatthei eiboh peh uvin tin, chulai hi gil kasa mama jingin tulai tah inam u dinmun hi ivetna le akitoh lheh jingin, keima mina kikousa atin Pathen in kicheh tah in kakouna hi, kakouna ahiuve, nangho nam mite hi kanam deilhen nahiuve tin. Ahethem hon, ivangpha uvin, vangpha ikisah uvin, Pathen ithangvah uvin. Keima mina kikousa kamite chu ahung kineosah uva ati hin, Pathen angsung belna dinga hi kineosah angaiyin sopite ho. Ahung kineosah uva, taona anei uva atin, tunin mi hijat itao thei uvin, Pa Pathen ithangvah uvin. Hitia hi keima angsung ahin hol thei uva, athilse bolnauva kona akiheimang uva ahile ati chu. Tunia Pathen deilou thilse tampi inampiu, Pathen deilou ibol hoa kona ikiheimang diu hi Pathen avel vel in eiseipeh tauvin, lungkhel utin. Ilunggel Pathen lama kihei tau hitin, Pathen angsung bel tau hite. Hiche chu hile Pathen in inam u anasa, igam u anasa hi asuhdam a, atun ding ding ahi ti hi kicheh tah a Pathen thua kona imu hintin, Pathen in tunia ikimanchahna houva mihem hina a seikhel seival lam khah le eingaidam uvin tin, athua ikitilkhouna ho inampiuva dingin phatthei eibohpeh uvin tin, chule adeh dia tuchana panla jing ho chunga Pakai minin avel vel in kipa thu kahin seiyin, panla jing thei dingin nabonchauvin Pathen in phatthei naboh soh kei uhen. Chuin ibonchan ana dingkhom utin, Pathen alunglheina pen, vahchoi dinga lom i Pathen u, lunggil tah le lungna chim tah in Pathen vahchoi khom u hitin, tuni nam lamkai ho a ding, inam sung uva khamthei ho, lhagao mangthai ding ho geldoh u hitin, nam damna dingin taona nei u hitin. Hello, hello. Hello, hello. Hello. O loupi pen, hallelujah. Hello. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in lou. Nei lhatnau na thisan jal in. Salem thah tola ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti gildam na lungthim. Oh, iti gildam na lungthim. Iti santam na lungsetna. Amen. Thatheng leiya leng o ngaite. Le van pauvin seiphong jou lou. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, nei hilin gila san jing. Gankong le sapsetna thing chu. Vana lellukhuh toh kijom. Lei Eden le Salem thah jom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Amen. Chomcha ana ding ta diu ti, chomcha na mit sing u ti sut te. Lungkot hong pum in, lunggil in Pathen na gel cheh u. Tulai tah i dinmun ho, i sut te. Ipi dinmun a ding ihiu ham. Jesu te, la in jong i sa, Bible thuthip a guilhung gam ta. Tunin gal athu athu in nei dingin i um uvin, hiche dinmun hi. I phah lai tah u hi. Ajo khat le kei umna mun hi phanante. Ajo khat le kei chenna mun la kei hi Lamka khopi sunga mun, koiman alona ji hepon tin. Ahilou le keiho gamkai lang imacha boinan supha jou ponte tin ana lungmong kha u hite. Mun jouse hi Pathen angsunga ahi. Pathen in anop nop alhunsah thei ti hi geldoh u hite. Tunia mun nompen le mun asetpen muna nakigel laiya jong galmun pen jong soh thei ahi ti hi imacha akikhel umlou ahi. Hijeh in tunia tao thei a Pathen angsung ibel thei pa hi mantam tah ahi. Tunia tao thei a na um pa hi mi hampha chungnung ahi. Mantam ji tumin lungil tah in itaonau hi imanchah lou a hatpen ahi ti geldoh jing pumin. Tunin inam mipite ho umna jouse geldoh hitin, inam sunga natna ho Pathen deilou ho geldoh pumin. Eima hi thina cheh. Lunggil tah in Pathen hin nam a ding taona ana nei tauhite, achaina hin sem. Hallelujah. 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 Ka Pau hing jing, hatchungnung ka Pathen. Tuni nikho, nikho loupi tah nei musah hou hi. Ka chan diuva lom lou man tamtah ahi ti ka heuvin. Athah in, na min theng kahin thangvah uvin Pakai. Tu jingkah chun, o, ka nam mite ho, mun chom chom a kon, lungleng vang tahtah le, bel ding helou bang ihung kikol, thudoh hung kinei dan. Adonbut ji helou. Itobang nam kahi, itobang mihem kahi ham ti athah in kamu cheh. Nam lengvai le kingapna ding neilou nam tobang kahi ti kamu cheh. Hinla, achungnung pen kingapna ding nang kanei jeh in na min theng kahin thangvah uvin. Keima mihem hinan vang kakidonbut to thei pouve. Hiche leiset hi nangma thutheng a koi hung gam ham Pakai. Leiset a mun nom penpen le lungmon um penpen a kagel u mun ho jong nangma umna lou chu mun hahsa pen hiding ahibouve. Mun hahsa pen a kagel ho jong nangma toh umkhomna mun chu mun nom pen hiding ahi. Tunin leng lungleng vai tah a galmun a um a kigel a, lhasi pum le kicha pum le bel ding helou bang a kingaisea, kol hung bol, nangma ka nam mite ho jong nangman lungmonna napeh diuvin kahin taopeh uve. Lhagao Theng thilbol thei na vil a, na vantil te nasolpeh a, nangman ngahmun nasahpeh a naven diuvin amun amun a ka nam mite ho jouse jong kahin taopeh uvin ahi. Pakai, kakivet teng ule, o, itobang lomlom a nei ngailut ham tuni a thah thah in kamu cheh uve. Chihna thepna le mi kapha pouvin, houna jong mi kapha pouvin, genthei lengvaite kahi bouve Pakai. Nam homchate kahi bouve, mite chutpha le noise kahi bouve. Ahinla Pakai nang hin alen aneo nadet khen poi. Mi noinung penpen ho jong dongsang thei ka Pathen nangma. Ima hilou te mangcha loupi na phong ji ka Pathen u nahi jeh in, hallelujah, na min theng kahin thangvah uve. Tunin bel ding helou, hiche nam mite nachate ho nangma kom kahin bel uve Pakai. Mi hijat pi hin ngailut bohna hethem. Na angsung kinem tah in kabel jing uve Hepa. Nei dalhah lou jeh uvin na min theng kahin thangvah uve. Tunin ka nampi uva dingin Pakai, nangma thupeh jui in kahung taokhom kit uve. Panhung la ho, nachate ho jouse phatthei boh. Kabonchauva Pakai tuni nangma kavahchoi khom uva, nathu kaseidoh ho, mihem kahiuvin kakhelnau ngaidam. Kataona te ho hi lungset a eisanpeh diu. Calvary Cross a thisan a eilhatdoh uva, eiumpu Pakai Nazareth Jesu Christa minin kahung taokhom e. Amen. Abonchan Pathen phatthei naboh hen.